Evegɔa, míewɔ ɖoɖoa be míla wɔ neuvaine le eha me. Míawo kekem míla ƒoƒu ye míla wɔ neuvaine. Míatɔ episkɔpo gã bubutɔ ebiɛ so hanɔƒewo kekekekeŋ gbɔ. Míawo ya yeba home ye mí le dzɔŋ. Mate nɔ ɖo nu kɔa, míanɔ tɔ akpa ɖeka nɛ nua. Míawo ya míawo ya nɔ ɖo to tutu gbɔ. Kɔa sɔzɔ ɖo yebe nyawo dzia, míla wɔ neuvaine le eha me wetrɔ ya. Sosoa me ko dzroa la nɔ bɔ ɖo Yosef kɔkɔe be ha sosoa ŋuti ye wola yi edzi. Le míla wɔe ɖo egbea. Míla dze gɔme kudo gɔmedzedze be eɖoɖoɔ ehadzidzi gege ɖe me ha la wɔ atisoga be dzesi. Nunɔla Fada bubutɔ Elpidio eye la xlɔ̃ nu mí, aƒo nuƒo na mí viɖe kuɖo Yosef kɔkɔe ŋuti. Ela nyi akpa gbãtɔa. Akpa evelia, mí la wɔ prière universelle asɔ Yosef kɔkɔe be gbedodoɖa ɖeka ɖo eve. Hadzidzi la su eme. Xɔse be eɖoɖoa wole chorale Saint Dominique Savio viwo si. Mísɔ programme ɖo ɖa wo ne woate ŋu nɔ kplɔ mía do nyuie ɖe. Ne míwɔ gbedodoɖa ame evewo vɔa, míla va trɔ ɖo ɖa míanɔ Maria gbɔ. Adzi ha na míanɔ Maria asɔ rosario be gbedodoɖa akpa ɖeka alo eve asɔ do gbe na míanɔ Maria. Ya yomea, míla wɔe wɔn kekeŋ le hadzidzi me. Ne míya wɔ rosario be gbedodoɖa, míla dzi ha. Ne mígba wɔ vɔa, míla gba dzi ha míanɔ Maria be hawo. Ya yomea, míla wɔ litanie, litanie de Saint Joseph. Ne míkpɔ míabe dziƒomɔwo mea, míla kpɔe, page 349. Míla va wɔ kukuɖeɖe na Yosef kɔkɔe ɖe Emawu ha la ta, dziƒomɔ page 197. Kpɔa míla wɔ efiẽ gbedodoɖa awu enu kudo bénédiction. Nenea ye míla wɔ ɖoɖoawo wa. Ame kewo kɔkana woabe viwo vana tsɔtsixɔ mea, gblɔna be enu nyuie ɖe be nyi. Vɔa ne le tsɔtsixɔa me, ɖevia gbe tɔ nuƒododo na wò ŋutɔ kpɔa, nye be le do ŋku na ame ke le gbɔwòa. Enye gbe tɔ aƒa dzi kpɔa, nye be le do ŋku na míawo kekeŋ. Kpɔa ɖeko la wɔ ɖɔɖɔɖɔɖɔ kpɔa, akplɔe to yi he nu viɖe na yaba ƒodoe. Mianɔ azaba gɔme. Ɛɛ. Nyemagba gblɔe zi eve gɔ̃ ake o. Ɖoɖo ya, míawo kekeŋ míabe ɖoɖoe. Aƒetɔa ele ataɖoa dzi. Nu nene wɔ asia leke ŋu wɔnɛ nene kokokoa, maa kpa biɔ ame yawo va, association ya va, ame yawo va, chorale ya va, ame yawo va. Ɖo nu ke ŋutia, ne míwɔ ɖoɖowo le axomea, míawo kekeŋ la nɔ bɔ ɖo eŋuti. Mímanɔ wɔ ɖoɖo le axome, ŋu míawo fadawo ŋutɔ koe so na kpɔ awɔ ɖoɖoa o. Ao. Ne míyi plénière ye míawo kekeŋ mídana asi ɖe ɖoɖoa dzi. Ne míwɔ ɖoɖoa vɔ kpɔa, ame ɖewo mavɔ alo wola nɔ anyi kaka kpɔa, wola va be yewoa yewo dza biɔ gbe, yewo ŋutɔ yewoa va wɔ yewo be recollection, yewo ŋutɔ yewo dza va wɔ yewo be retraite. Enyoa? Enyɔ ɖe. Vɔa ne nye le kpɔ ame ɖe le míabe ƒuƒoƒewo, nu kewo míɖo ɖe dzu be míawɔa, ne nye le kpɔ ame ɖewo le eme kpɔa, ne wova biɔ ŋgbe be yewoatoa, magbe. Ne wova biɔ ŋgbe be yewo le dzi be a yewo ŋutɔ yewoawɔ nu ɖe, yewoawɔ recollection, yewoawɔ yewo be retraite, yewoayi fi lekea, magbe, magba gbe keŋ. Magbe manɔ tso afɔ edzi. Nyemanɔ ɖe mɔ kura o. Ɖoa mía me kewo vana haho toa taflatse zeadrẽ, mazui viwo mí nye o ɖe, ŋhɔ̃viwo mía mí nye o ɖe. Be míawo keke míabla nu da ɖe kɔa, woawo la va gbe be ya ŋgba ya yi o kɔa, woawo dzo nya nu wu míawo ya. Vɔa manɔ gbe. Aƒetɔa ye le azi dzi. Zi dzi nye nyemagblɔ yi ŋkɔ o, ne wa mi ŋdo bubu eŋuti o. Vɔa mi la gba va trɔ va edzi ya. Mi la trɔ va edzi. Le miniti ame atɔ̃ yome fifi kpoa, mi la dze wɔnawo gɔme. No kafu Yesu Kristo. No kafu Yesu Kristo. No kafu Yesu Kristo. Yosef kɔkɔe. Yosef kɔkɔe. Yosef kɔkɔe. Avant tout, je voudrais manifester ma gratitude au Père administrateur curé doyen qui m'offre cette opportunité de vous entretenir sur la figure emblématique de Saint Joseph. Mele akpe manyagblɔ do na Fada gã yi ke tsɔ mɔnukpɔkpɔ ya nam be maƒo nuƒo vi aɖe ku ɖe Yosef kɔkɔe ŋuti na mi. Je l'ai intitulé Ite ad Joseph, aller à Joseph, parce que nous sommes dans l'année spéciale dédiée à Saint Joseph, où tous, comme les enfants d'un seul Père, nous sommes appelés à aller à Joseph, selon les recommandations du pape François et de notre Père archevêque. Míayi Yosef kɔkɔe gbɔ abe ale si mía katã míenye ene. Eƒe ya katã enye Yosef kɔkɔe be ƒe. Eye Papa Francesco ele te gbe ɖe edzi na mí be míaxlɔ̃ eye míaxlɔ̃ nu tso Yosef kɔkɔe ŋuti. Míadze si ame yi ke wònye ale be míate ŋu ayi eƒe sukulu le nɔnɔme nyuietɔwo me. Saint Joseph, écoute ma prière, guide-moi vers lui comme un enfant. Saint Joseph, obtiens-moi sa lumière pour rester en lui toujours présent. Chers frères et sœurs, la figure emblématique de Saint Joseph, patriarche, serviteur, très fidèle coadjuteur du Grand Conseil, miroir d'humilité, nous est des fois effacé. Des fois, nous oublions ce personnage, ce saint grand Joseph qui a œuvré corps et âme en sacrifiant beaucoup de choses pour plaire à Dieu. Je m'en vais vous décrire Saint Joseph et sa famille. Ensuite, Saint Joseph et la sainteté, ainsi que les différentes vertus que possède Saint Joseph, ou bien que Saint Joseph a cultivé pour atteindre la sainteté. Et enfin, les titres de Saint Joseph. Saint Joseph et sa famille. Saint Joseph est issu de la famille de David, de la famille élue et consacrée pour la royauté, famille davidique. De la lignée de David, Joseph offre valablement le titre de fils de David à Jésus. Ainsi, une paternité légale en lien avec la lignée de David nous est retracée dans Luc chapitre 3, versets 23 à 38. Dieu lui donnera le trône de David son père. Il régnera pour les siècles des siècles. C'est à travers David, Joseph que Jésus reçoit le titre de fils de David. Nous le chanterons, nous le clamerons, ce titre-là. Hosanna, Hosanna. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur, fils de David. Chaque dimanche des rameaux, dimanche de la Passion. Mele gbɔgblɔm be le Luka ƒe agbalẽ ta 3, xexlẽme 35 yi ɖe 34 me, míakpɔ be Yosef kɔkɔe etso David yi ke nye efia ƒe ƒome me. Eye to Yosef kɔkɔe dzi, Yesu Kristo xɔ ŋkɔ be David vi. Míakpɔ ame ma yi ke ti Yesu la da gbe ɖe la da pa. David vi kpɔ nye nublanui. Efia ko be Mawu le dɔ wɔm kple amegbetɔ. Dieu collabore avec les hommes. Mawu dzi la to ɖe eƒe ƒome me awɔ nu dzɔatsuwo. Yesu mate ɖiɖi so dziƒo ko la va kpo gbɔ o ɖe. Mate ge abe mana ene o ɖe. Míasusui sigbe be ɖe Yesu ge sigbe mana ene. Ɖe mi la ka ɖe dzia? Eto mía amegbetɔwo ƒe asi me. Vɔ mi mete le ka ɖe dzi o. Eke va nyi be va ge sigbe mana ene o. Alo ege so dziƒo ko ebe wofɔ ɖevi ɖe le afi ɖe. Ebe yenyi Mesia lo, yenyi Mesia lo. Eya la gba sẽ ŋutɔe. Eto mía ŋutɔ me ko wòto le David ƒe ƒome me. Yosef tae Yesu xɔ ŋkɔ triakɔ sia ma be David vi. Efia ko be Mawu megblẽ míaƒe ƒome ɖi o ɖe. Dzidzime yi ke me Yesu to lia, enye efiawo ƒe dzidzime. Yosef kɔkɔe tsɔ nene be dzidzime ma sɔ na Yesu Kristo. Efiawo ƒe dzidzime wònye. Míekpɔ Yosef ƒe ƒome la. Ƒome ma eye wòtsɔ na Mawu vi. Eye woŋlɔ ɖi le blema me bena be Mesia la va, ela to David ƒe ƒome me, eye etɔ la tsɔ David be efiɔzikpui sɔ nɛ, eye wòaɖu fiɔ le anyigba dzi tso dzidzime yi ɖe dzidzimewo me. Elabena Yosef ta ye nèɖe be enuxexlẽ alo gbeƒãɖeɖe alo profesia alo nyagblɔɖiɖa ma eva ve eme ɖo. Yosef ta ye wòva ve eme ɖo. Yosef te gbe fae vɔ elɔ ame yi ke míele do kɔkɔ egbea eye ma. Saint Joseph est la sainteté. Comme tout homme, Saint Joseph a gravi la montagne de la sainteté dans la grande discrétion, pour ne pas dire en silence. Une discrétion silencieuse. On reconnaît à Saint Joseph une multitude de vertus, homme de prière, époux fidèle, homme obéissant, homme chaste. Saint Ambroise nous dira, si vous aimez Saint Joseph, imitez ses vertus. Mele gbɔgblɔm be Yosef kɔkɔe kple kɔkɔenyenye ƒe akpa sia. Abe amegbetɔ sia amegbetɔ ene, mía katã míenya be yɔyɔ gbãtɔ yi ke Mawu tsɔ na míe nye be míanye kɔkɔetɔ. Eye kɔkɔenyenye ma, míetɔna na yɔyɔ ma to emɔ vovovowo nu. Ame aɖewo la ɖe srɔ̃, ame aɖewo la lia alɔ, ame aɖewo la yi sista kpɔ me, ame aɖewo la nyi saɖagatɔ, ame aɖewo la sɔ wo ɖokui sɔ sa vɔ na mission dɔwɔwɔwo. Ame sia ame kple etɔe. Vɔ le eyawo katã le nɔnɔme nyuietɔwo me. Yosef kɔkɔe ɖe le egbɔ ɖe, mi la kpɔ kutsetse geɖewo, nɔnɔme geɖewo, agbenɔnɔ nyui geɖewo yi ke wòkpla asi kɔ na. Gbãtɔ, ame yi ke wònyea enye gbedodoɖa ƒe ame. Gbedzinɔnɔ, esrɔ̃ dzi, esrɔ̃tɔ yi ke nɔ gbedzi. Esrɔ̃tɔ yi ke memana eɖokui o, nɔna tsɛmtsɛ. Esrɔ̃ amegbetɔ alo Mawu be nuwɔna yi ke sena tonu na Mawu, ɖona to Mawu. Enu mawo míla kpɔ le Yosef Kɔkɔe gbɔ. Ale gbegbe be Ambrosio Kɔkɔe le gbɔgblɔm tso Joseph dzi bena, Ne míelɔ̃ Josefa, ele na mí bena be míasrɔ̃ Yosef to eƒe afɔtoƒewo, míasrɔ̃ míaƒe afɔ ɖo eƒe afɔtoƒewo me, eye míawɔ abe Yosef ene. Ambrosio Kɔkɔe ye le nya ma gblɔm na mí. Yosef abe esrɔ̃ɖela alo srɔ̃tɔ gbedzinɔtɔ ene, époux fidèle. Fidèle à Dieu et à sa mission, le choix mystérieux de Saint Joseph lui confère ipso facto une vocation noble. Yosef Kɔkɔe, enɔ gbedzi na Mawu. Enɔ gbedzi na Mawu. Me Mawu ko wonɔ gbedzi nɔ. Enɔ gbedzi na ebe dɔdeasi yi ke woxɔ. Medzava edzi efi. Yosef Kɔkɔe mekpɔ xexemenuwo ko o, wògblẽ Mawu ƒe dɔdeasi yi ke wohoa da ɖi o. Nu yi ke woa kple Mawu wobla, Yosef Kɔkɔe metui o, Yosef Kɔkɔe mete asi ɖe eŋuti o. Yosef Kɔkɔe megblɔ bena ɖe Mawu mele nye kpɔm o lo, eya ta mate asi da ɖe, mava wɔ ebu le fi o. Ao, edze be Mawu kpɔnam le teƒe sia teƒe. Eya ta wonɔ gbedzi na Mawu yi va se ɖe eƒe ku me ke. Gbedzinɔnɔ míakpla le Yosef Kɔkɔe gbɔ. Époux chaste, Joseph a abandonné son projet de mariage, non pas par peur, mais dans le but de sacrifier ce qui est charnel en faveur du spirituel et offrir ainsi sa descendance humaine en faveur d'une descendance spirituelle. Esrɔ̃ɖela gbedzinɔtɔ. Vɔ egbanye srɔ̃ɖela yi ke enɔa agbe le tsɛtsɛnyenye me. Menɔa agbe le ahasiwɔwɔ me o. Enɔa agbe lé eɖokui elabena edo dzesi be nane va ze ye gbɔ eye yeɖo la nɔ agbe le kɔkɔenyenye me. Yosef Kɔkɔe, togbɔ be ŋutsu wònye, susu le esie be yeawɔ nu ka? Yeakplɔ Maria, yeabiɔ Maria ta, yeakplɔe va efiawo be David be aƒe ma me, eye yeawɔ nu ka kpli o? Yealɔ alɔ kplii. Le blema me mía ŋutɔ míenya asixɔxɔ yi ke le nyɔnu si. Tsɔ do go asixɔxɔ yi ke le ŋutsu si. Míawo ŋutɔ míenya ale yi ke nyɔnu ma yi ke wɔ ahasi wobe woaƒo kpe. Vɔ ɖe nɔviwo, Yosef Kɔkɔe, elɔ̃ bena ɖe enya yi ke yese ɖe yeƒe to me, enya yi ke Mawu gblɔ na ye, nu yi ke Mawu be yeabla kpe yea, yemate ŋu ayi ŋkɔ fiasifia miɔ aɖu tu nɛ, eye kutsetsewo la to ɖe eme na ye kpakple yeƒe ƒomea ne yemele kɔkɔe ɖe o. Ne kafla yema ye ɖokui o, ne kafla yemele tsemtsem ɖe o. Eya ta Yosef la te va gblɔ bena ɖe nɔviwo, O fi ke yelea ɖe, yele susu wɔm bena be ne yekplɔ Maria vɔa, yeate va kplɔ nusrɔ̃nu bubu vɛ. Eye nu ke le veve ɖe na amea nye be nukɔ. Yosef la te va gblɔ abe ale ke míegblɔnɛ ene bena ɖe ya yenye nu sue, nyɔnu ame etɔ̃e dza ɖe, nyɔnu ame evee dza ɖe, evia ame enee dza die. Nyɔnuvi ame eve dza dzi, nyɔnuvi ame etɔ̃e dza dzi, ŋutsu ɖeka, etɔ̃. Mía kpata míewɔna program alo mía kpata míewɔna ɖoɖo ma me ɖadzia. Esrɔ̃tɔ sia srɔ̃tɔ ya kpɔa, ewɔna ɖoɖowoe. Ame aɖewo gbɔa, eva trɔ zuna dzre be nye. Ame aɖewo dzi nyɔnuvi kakakakakakaka, ŋutsuvi ko va dzi kaka ve kpakpa. Ame ɖewo dzi nusuvi kaka nyɔnuvi ko va dzi. Ɖoɖo yɔ kata ele te nyi amegbetɔ be vivisese yi ke Yosef kɔkɔe esɔ savɔe egblẽ da ɖe na Mawu na nukɔ na dziƒo fiaɖuƒea me ŋta. Lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Ŋutsu ke la nye ŋutsu ma yi ke wɔ ɖoɖo vɔ ye wova to nɛ be a nyɔnu ma etrɔ zu Mawu tɔ lo. Efu yi ke wòfɔa enye gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe fu. Kakaɖedzi ka le anɔ asiwò? Xɔse ke le anɔ asiwò nàte ŋu axɔ nɛ ɖe be nu o. Ne ɖe Yosef ŋutɔ gɔ̃ hã megblɔna kokoko na mi be, ne Yosef gblɔ bena be, Ao, ao, nyemedze si fu mɔ o, eye nyemexɔ Maria o, abe ale yi woƒoe drɔ̃e ene oa ɖe, leke Maria la nɔ lo? Ela ƒo kpe alo maƒo kpe o? Ela ƒo kpe ɖokue tia Maria wɔ ahasi. Wola ƒo kpe Maria kaka tam nyo wa, wola wu ɖevia le dɔme nɛ. Vɔ Yosef kpɔ kaka be ao. Me ma ye le veve ɖe o ɖe. Me ŋuti la me be dzodzrowo le veve ɖe o. Woatsɔ li vɔa me ye le veve ɖe o. Enya yi ke le dzɔdzɔm ya, enya ya, etri akɔ ale gbegbe. Gbe ɖeka, Fada ɖe kan seŋu na mi kpɔ be, eyi ke ye gblɔ na ye nɔ bena ɖe, Mama, mama, me dza ɖu fada. Ye nɔ to na ye be, O, evinye, nusuvi ɖeka, kpɔ mu dza dzi vi ɖe kpekpe nam ye. Ɖeviɔ la yɔ be, Meme ma. Edzo kpɔe duu, enya te ɖe ye dzi ale gbegbe, ye mete ɖo nya ɖeke ŋuti ɖo. Ye vɛ kpɔ yebe fadagã. Yebe fadagã to nɛ bena ɖe, ne ble nua ɖo ti wa de gblɔ nɛ ko bena ɖe, Oo, ne eɖe srɔ̃ le anyigba dzi ɖe, yeate nɛ mamayɔvi ametɔ̃, amene, ametɔ̃, amatɔ̃, amewo, amasiɖekɛ, blave faa. Amewo dzi blave alo? Blave vɔ atɔ̃ faa. Vɔ ne enye nunɔla ɖe, yebe hameviwo katã, ame yiwo katã yɔnae be fada, fada, mon père, mon père a, wo katã wometrɔ zu yebe mamayɔvi mahã. Eye nyawonyawoa, ɖekadze ya ɖu fada. Eye eyi ke wòɖu fada vɔ, enua va ve egbɔ zi ɖe gbe ɖeka. Eyi ke enua ve egbɔ, ekpɔ amewo, eto le misa, amewo va bɔbɔ do fada, wole yɔe, mon père, mon père, ɖevia tsã mon père, amea tsã be mon père, mon père, mon père. Ebe kplɔ nɔa ɖe asi bena be woɖe kpɔ ma be ye nɔa ya. Ebe to na nɔa be, A, mama, mama yɔ viwòe ya. Yosef kɔkɔe la te va gblɔ bena ɖe ye hã ye dzi la ɖo tɔgbe yɔ viwòe. Vɔ ɖe, wobe edrẽ ƒo eye gbe ɖi so dziƒo mawudɔla va gbɔ to nɔ be, E, ɖekadze, nyɔnu ma etrɔ zu Mawu tɔ. Efu ke le ƒodo me nɛa, enye mɛ ke be fu o, enye gbɔgbɔ kɔkɔe edo vɔvɔli ɖe dzi. Xɔse ke la nɔ esi o, ne menye gbedodoɖa ba me o. Yosef kɔkɔe, esɔ ŋuti la me be dzodzrowo sɔ sa vɔ na dziƒofiaɖuƒe be dzodzrowo to tsemtsem kple kɔkɔenyenye ƒe agbenɔnɔ me. Ame yi ke míele to kɔkɔ wòtrɔ sia eye ma. Homme obéissant. Homme obéissant. Yosef kɔkɔe ɖe, nɔviwo. Ese tonu na Aƒetɔ la. Le scénario de la fuite en Égypte. En Matthieu chapitre 2, verset 13, illustre tant soit peu, chers frères et sœurs, l'obéissance de Saint Joseph. Il a accepté d'abandonner sa volonté pour l'aventure d'Égypte qui peut tourner en un grand danger parce qu'il ne maîtrise pas l'Égypte, il n'est pas égyptien. Mais il a obéi, il a accepté. Ce n'est qu'en songe qu'il a eu l'ange qui lui annonce le départ vers l'Égypte. Et ce n'est qu'après, en Matthieu chapitre 2, verset 19, ce n'est qu'après la mort d'Hérode que Joseph, avec la Sainte Famille, revient où? Revient à Jérusalem. Quel degré d'obéissance? Wobe ƒo drɔ̃e. Mawudɔla ƒo drɔ̃e. Ele si be wòle dza ɖe aʋa nene. Tsodzogba ƒo drɔ̃e tsodzogba. Wobe nyɔnu kee edza ɖe ya. Wobe fu le esi lo. Wobe wo sɔ na ye, wo ne sɔ na ye, wo ne sɔ na ye. Ŋkpe me lea. Ewa mesu o. Wole kakaka kpɔ be wodzi ɖevia kpɔ bena bena Herod dza wu ɖevia kpɔa, wogba ƒo wo drẽ ke ɖebla akplɔ ɖevia kudo nua lelelelele miayi fike miayi Egypte. Egypte, Yosef menye Egypte tɔ ɖe. Fike nye Egypte? Meka le Egypte ne o. Edzo sigbe Abraham ene yi ke tsu ta Urs. Nɔtɔ, miele nuɔ kpɔ ma. Eye Herod la ku vɔ hafie. Wole va ƒo drẽ Yosef ato ɖe bena ne trɔ kplɔ ƒomea sɔ va fikɔ sɔ va Yerusalem. Mawu le do ƒo na Yosefe. Be ɖadzia, Mawu le do ƒo na Yosefe alo Mawu do ƒo na Yosefe. Ewɔ ɖe dzi alo be wɔ ɖe dzi o? Ewɔ ɖe dzi. Ila wɔ ɖe dzi. Vɔ esẽ gbɔ edo so be vivisesewo sɔ ku ati ŋuti. Mate kpɔ Maria le be e mali le asi tsi ovi ɖea. Akpɔ Maria kaka o odzi Yesu avɔe va dzi ɖeka na tsã. Si mle ke amewo tsina te zuna Maria nene bena be o edzi vi bu dzi vi bu dzi bu mɛ ke be dzo dzi na ma wote le gblẽ yɔ vɔ no be woaƒo ɖuɖui Maria ya be kpɛtɛ edzi vi bu Yosef be dzi na alo Stanislas be dzi na mɛ Maria dzi via nɔ kpɔ nya gbogbo mi le gblɔ so amea ti kɔa mi ke ɖe dzi bena be nusu ma nusu wa kɔa la gba be be Maria ne va fie la. Amea ŋutɔ dzo le vɔ̃ Mawu vɔ, le vɔ̃ Yesu ŋutɔ tsã vɔ. Eke va yi ele ba vɔ̃ Maria kpe. Meka ɖe edzi bena le ebe gbe ebe ebe agbenɔɣi katã ɖe, ele anɔ kpɔ Maria bena ɖe me ke te nyɔnu ke te ye nyɔnu yia kaka ye wobe gbɔgbɔ kɔkɔe do vɔvɔli ɖe edzi. E Maria Maria trɔ zu amlime meɖadzea. Maria trɔ zu amlime. Maria trɔ zu amlima la. Maria be tiatia ma ŋutɔ tsã enye amlima abe ale ye Yosef be tiatia ma nye amlima ene. Le choix de Joseph est intimement lié au choix de la Vierge Marie. C'est un choix mystérieux des deux côtés. Dieu a trouvé l'époux qui peut accompagner la Vierge Marie. Et ce n'est que Joseph parmi tous ces hommes-là de l'humanité. Lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Ne enye ŋutsua, ate va gblɔ bena be a mawɔ ɖeka. Ate wɔ ɖeka le funua. Awɔe. Awɔe. Ŋutɔ vɔvɔ̃ vɔvɔ̃ le lãme nɔ vɔ. Vɔvɔ̃ le lãme nɔ vɔ. Eye Yosef ewɔ eyɔ katã. Ɖo to Mawu be gbe. Se tonu na Mawu. Kplɔ ɖeviwo wotsu ta Egipte. Menye Egiptetɔ vɔ eyi. Menya leke Egiptea le lo. Farao be du me eyi. Afrika eva kɔ ɖe. Etɔ te le fi ma. Egba ƒoe drɛ kɔ vi be gba dzo. Lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Míawo ya mí le fiye kpolo. Ɖewohĩ wobe nawɔ ɖeke ye egbeɖiɖi bena be wɔ ɖeke wobe ao. Nɔ ɖa ɖe nye kple mí klã seŋu kpɔ. Ebe yewo sɔ yewo be ŋgbedodo ametɔ̃ da ɖea, etoɖoɖo esẽ ŋutɔ. Le ame etɔ̃ kpata domea, etoɖoɖo sẽŋu, tsɛtsɛnɔnɔ kple ayedada kple etoɖoɖoa yɔsɔ ame etɔ̃ da ɖea be e ase tonua esẽ ŋutɔ, esẽ ŋutɔ na ye. Nu ka ta ma? Ebe wò ya nɔ fie kpɔa, ta nua ye ɖoɖo ɖe ɖoɖo ɖe be yeawɔ kpɔa, episkɔpo le be va wɔ ya ɖeke, o o la wɔe. Ebe yeawɔ ɖeke kpɔa, o fada gã be va wɔ ɖeke, o la wɔe. Ebe yeawɔ ɖeke kpɔa, o be hanɔƒetɔwo be leke yewo la wɔe, o la wɔe. Be esẽ ŋutɔ. Eye Yosef kɔkɔe eɖe fiɔ mí ya le kɔkɔenyenye be mɔ dzi. Homme de grande humilité, l'annonce du mystère de l'incarnation à Saint Joseph retrace l'attestation du plan de Dieu. Humilité par rapport à la Vierge Marie, humilité par rapport à Jésus, humilité par rapport à Dieu. Et c'est à ce juste titre qu'il est proclamé patron de l'Église universelle, modèle des pères de famille et des travailleurs. Et Saint Grégoire de Naziance nous dira, le Seigneur a réuni en Joseph. Comme dans un soleil, tout ce que les autres saints ont ensemble de lumière et de splendeur. Lɔlɔ̃tɔ le Kristo me. Yosef Kɔkɔe ebɔbɔ eɖokui na Mawu gbagbiagbã. Yosef Kɔkɔe ebɔbɔ eɖokui na Maria. Togbɔ be le Yudatɔ gbɔ kafla nyɔnu muɖo asi xɔxɔ si gbe nusu ɖe ne o. Yosef Kɔkɔe ebɔbɔ eɖokui na Yesu ŋutɔ. Yosef Kɔkɔe ete asi eɖokui Mawu kplɔe to ebe afɔtoƒewo. Eye Yosef Kɔkɔe le hame enye ha katã be dzikpɔla. Enye ƒome kɔkɔe be kplɔla. Enye míawo hã míabe kplɔla le míaƒe ƒome vovovowo me. Eye wòganye kpɔɖeŋu nyuietɔ na etɔ sia tɔ le ƒome me. Eye wòganye dɔwɔlawo katã be tatɔ kple eƒe dzikpɔfofo. Gregorio so Nazianz egblɔ bena ɖe, le Yosef kɔkɔe me ɖe, Mawu bɔ nuwo kpata abe ale yi wobɔ kekeliwo katã ɖo dɔkusu me ene. Nu yi ke le ame kɔkɔewo me vovovovovovo. Ne míesɔ Yosef kɔkɔe kpɔa, ekpata eƒo ƒu ekpata ɖo Yosef kɔkɔe me. Ame yi ke Yosef kɔkɔe nye ma. Ame yi ke Yosef kɔkɔe enye ma. Le eƒe tɔxɛ sia me, le novena sia me, ha la le mía kpem be míaxɔ nu míabe nu vɔ̃wo be tohehe be sɔke, sɔsɔke to gbedodoɖa vovovo yi ke míawɔ na Yosef Kɔkɔe ta. Ne míetsɔ míatɔ asi ɖe dziƒo, Papa François gblɔe, míede gble tso eŋuti gaƒoƒo afã, míaxɔ indulgencia. Ne míexlẽ Rosario le ƒome me, míaxɔ míaƒe nuvɔ̃ be sɔsɔke be tohehe. Ne míewɔ mɔzɔzɔ yi ɖe teƒe kɔkɔe aɖe eye míetsɔ do bubu Yosef Kɔkɔe ŋuti, míaxɔ míaƒe indulgencia. Mɔnukpɔkpɔ ya nesu nye kpakple si. Nedo ŋusẽ mí, Yosef Kɔkɔe, eya atikpala, eya yi ke nye Yesu be tɔ le anyigba sia dzi. Meka ɖe edzi be ne míesɔ mía ɖokuiwo sɔ nɛa, enu sugbɔ la su mía si. Amen. Chers frères et sœurs, adressons à Dieu nos supplications à travers Saint Joseph. Dieu notre Père, par l'intercession de Saint Joseph, nous te confions l'Église répandue à travers le monde entier. Que l'Esprit Saint suscite en chacun de ses membres une foi vive et un amour ardent. Prions le Seigneur. Dieu notre Père, Par l'intercession de Saint Joseph, nous te confions nos malades et ceux qui s'occupent d'eux. Que l'Esprit Saint les soutienne et les libère de toute crainte. Prions le Seigneur. Dieu notre Père, par l'intercession de Saint Joseph, nous te confions nos familles. Que l'Esprit Saint les aide à garder les yeux fixés sur Jésus-Christ pour accueillir les moments heureux dans l'action de grâce et les moments d'épreuve dans la foi, et pour construire l'amour sur la confiance et le pardon. Ensemble, prions le Seigneur. Dieu de l'amour est fort de notre foi. Nous demandons ainsi, Seigneur, par l'intercession de Saint Joseph, nos prières, accueille et exauce par Jésus, le Christ, notre Seigneur. Souvenez-vous de nous, ô Saint Joseph, par vos suffrages et vos prières. Intercédez pour nous auprès de Jésus qui a voulu passer pour votre Fils. Rendez-nous aussi propices. La bienheureuse Vierge Marie, votre épouse, la mère de celui avec qui le Père et l'Esprit Saint vit et règne dans les siècles des siècles. Amen. Míakpɔ dziƒomɔ axa 200. Dziƒomɔ numéro 200. Veuillons nous mettre à genoux pour la prière à Saint Joseph pour une faveur spéciale. Ô bon Saint Joseph, ô mon tendre Père, gardien de Jésus, Nous prions ensemble avec nos fiches de prière. Ô bon Saint Joseph, ô mon tendre Père, gardien de Jésus, chaste époux de la Mère de Dieu, je vous supplie et vous conjure de présenter à Dieu le Père son Fils crucifié pour les pécheurs. Au nom trois fois saint de votre Jésus, obtenez-nous du Père éternel. la faveur que nous sollicitons. Demandez-lui miséricorde pour vos enfants. Au milieu de vos splendeurs éternelles, souvenez-vous des tristesses de la terre, souvenez-vous de ceux qui souffrent, de ceux qui prient, de ceux qui pleurent. Que par vos prières et celles de votre très sainte épouse, Jésus réponde à notre confiance et justifie notre espérance. Amen. Un chant marial. Míenɔ anyi, míayi míaƒe gbedodoɖa dzi abia mía nɔ Maria ƒe kpekpeɖeŋu. Mía Tɔ si le dziƒo, wò ŋkɔ ŋuti nekɔ, wò fiaɖuɖu neva, ne woawɔ wò lɔlɔ̃nu le anyigba dzi si be ale si wonɛ le dziƒo ene. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome. eye woyra wò dɔmevi Yesu. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Medo gbe na wò Maria, èyɔ kple amenuvenu, Aƒetɔ la li kpakpli wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome, eye woyra wò dɔmevi Yesu. Ŋutikɔkɔe na Tɔ la kple Vi la kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la. O Maria, fuwò fɔwo dome nye nuvɔ̃ mele eme o. Míakpɔ Yosef Kɔkɔe ƒe litani axa 348. Litanie de Saint Joseph, page 349, dziƒomɔ. Aƒetɔ, kpɔ nublanui na mí. Kristo, kpɔ nublanui na mí. Aƒetɔ, kpɔ nublanui na mí. Kristo, ɖo to mí. Mawu dziƒotɔ, Mawu vi xexemexɔla, Mawu gbɔgbɔ kɔkɔe, Trinita kɔkɔe Mawu ɖeka, do gbe ɖa ɖe mía ta, Maria kɔkɔe, Yosef kɔkɔe, Yosef woe nye David ƒomevi dzidzi si xɔ ŋkɔ. Yosef woe nye patriarchawo dometɔ gãtɔ. Yosef woe nye mawutsila kɔkɔe srɔ̃. Yosef ɖetugbui leaƒe kɔkɔe dzikpɔla dzadzɛ. Yosef woe nye mawuvinyila. Yosef woe lé be na Kristo vevie. Yosef woe nɔ ƒome kɔkɔe la nu. Yosef woe nye ame dzɔdzɔetɔ. Yosef woe nye ame dzadzɛtɔ. Yosef mewòe nya sa kple nunya geɖe le. Yosef wòe do dzi le nu sia nu wɔwɔ me. Yosef tonusela. Yosef nuteƒewɔla. Yosef wòe fia mí ale si míagbɔ dzi ɖe anyi. Yosef wòe lɔ̃ ame dahe nyenye. Yosef dɔwɔlawo ƒe kpɔɖeŋu. Yosef wòe fia Kristotɔwo ƒe ƒomegbenɔnɔ nyui mí. Yosef ɖetugbi leaƒewo dzikpɔla. Yosef wòe kpena ɖe Kristotɔ ƒomewo ŋuti. Yosef nuxalawo akɔfala. Yosef ŋuwò dɔnɔwo doa dzi ɖo. Yosef kudɔƒolawo dzikpɔla. Yosef wòe dzia ŋɔ na gbɔgbɔ vɔ̃ɖiwo. Yosef Mawuha kɔkɔe taʋlila. Ɖe mí ɖi, Aƒetɔ, Mawu ƒe Alẽvi, wòe tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃wo ke yi. Ɖo to mí, Aƒetɔ amenuvela, Mawu ƒe Alẽvi, wòe tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃wo ke yi. Kpɔ nublanui na mí, Mawu ƒe Alẽvi, wòe tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃wo ke yi. Eye wòɖoe ɖe eƒe nuwo katã nu. Mawu tsɔe ɖo eƒe aƒedzikpɔla, eye wòɖoe ɖe eƒe nuwo katã nu. Mina míado gbe ɖa. Mawu, èwɔ Yosef kɔkɔe be wòanye viwò dzila kɔkɔe srɔ̃. Elabena eléa be na nuwo katã. Míeɖe kuku na wò, na be ame si bum míele abe mía takpɔla ene le anyigba dzi la, nanye kukuɖela ɖe mía ta le gbɔwò le dziƒo. Wòe le agbe le fia ɖum, Mawu tso mavɔ heyi mavɔ me. Amen. Míedzi ha ɖeka na Dada Maria. Míadze klo, míayi edzi kple kukuɖeɖe na Yosef Kɔkɔe ɖe Mawu ha la ta. Dziƒomɔ xa 196, page 197. Yosef Kɔkɔe, míesi wò tso le míaƒe hiãwo me. Míebia wòakpe ɖe mía ŋuti, ke azɔ la, míedo dzi ɖe wò hã ŋu le kuku ɖem na wò be nàkpɔ mía dzi. Ka ɖe ale si nèlɔ̃ Maria ɖetugbi leaƒe dzadzɛ si nye Mawu dzi la ɖa. Kple ale si nèlɔ̃ Yesu Vi si nèlé ɖe akɔ la ta, ne nàve mɔʋa kɔkɔe si nye Yesu Kristo ƒe domenyinu woƒle kple eƒe ʋu la nu, eye nàtsɔ wò ŋusẽ akpe ɖe mía ŋu le míaƒe hiãwo me. Yosef, èkpɔ ƒome kɔkɔe la dzi nyuie. Míeɖe kuku na wò, lé be na Yesu Kristo ƒe vi vavãwo. O mía Dzikpɔla lɔlɔ̃tɔ, mègana be mɔtatra le xɔse me kple nuvɔ̃wɔwɔ nagblẽ mí o. O mía Dzikpɔla ŋusẽtɔ le dziƒo. Kpɔ ale si míele aʋa wɔm kple viviti me gbɔgbɔ vɔ̃ɖi ŋusẽtɔ la ɖa, eye nàkpe ɖe mía ŋu. Ale si nèxɔ na Yesu Vi le agbe ƒe afɔku gã me la, nenema kee nàʋli mɔ kɔkɔe la ta fifia, esi eƒe futɔ le xa dem nɛ. Míeyina kple wò. Nɔ mí katã mía dzi kpɔm tegbee be míadze yowòme, eye nàkpe ɖe mía ŋuti be míanɔ agbe kɔkɔe, ne míaku nyuie ayi dziƒo akpɔ dzidzɔ ɖaa. Amen. Fienyi gbedodoɖa. Nye Mawu mele anyi mlɔ ge, eya ta metsɔ nye susu ɖe ŋuwò, eye mele akpe dam na wò ɖe nu nyui siwo katã nètsɔ nam egbea la ta. Azɔ míade ŋugble tso míaƒe nu vɔ̃wo ŋuti, eye míabia tsɔtsɔke. Veve kple tameɖoɖo. O nye Mawu, eve ŋutɔ be mewɔ nu vɔ̃ da vo ɖe ŋutiwò, elabena wòe nye Mawu mavɔ nyui la, eye nèkli nu vɔ̃, eya ta meɖe kuku nɔ gbɔwò. To wò amenuveve ƒe kpekpeɖeŋu me, melɔ̃ be mawɔ akɔfadɔ ɖe nye nu vɔ̃wo ta, eye maɖɔli nye agbenɔnɔ. Mawu lɔlɔ̃tɔ, lé be nam le zã sia me. Maria kɔkɔe, nɔnye lɔlɔ̃tɔ, ɖo ŋku edzi bena tɔwòe menye. Kpɔ dzinye eye nàdzɔ ŋunye abe wò ŋutɔ tɔwò ene. Mawudɔla kɔkɔe dzinyekpɔla lém ɖe asi, Yosef kɔkɔe do gbe ɖa ɖe tanye. Asiwò me. wòtrɔ nye bena, Ana xɔ ɖokui menye ame siwo nètsɔ ɖe ete la nasi le dzɔdzɔewɔwɔ me, ale bena eya ŋutɔ kple ha la katã ayi ɖe dziƒofiaɖuƒe la me. O Mawu, wò ame si di be amewo katã nakpɔ xɔxɔ eye woanya nyateƒe la, míeɖe kuku na wò, dɔ dɔwɔla ɖo ɖe wò agbe la me, eye nàna be woaɖe gbeƒã wò nya la kple kakaɖedzi, ale be wò ɖoɖo nyui la nakaka eye woado ŋutikɔkɔetɔe, eye dukɔwo katã nanya be wò ɖeka koe nye Mawu vavã la, eye be Yesu Kristo, Viwò si nètsɔ ɖo ɖe mí la, enye mía Aƒetɔ. Eya ame si le agbe le fiaɖuƒe kple wò Tɔ́ la le ɖekawɔwɔ kple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la tso mavɔ eyi mavɔ. Yesu le na wò. Yesu na ɖe. Nous revenons tous ensemble. Seigneur, donne-nous de saint Seigneur, donne-nous beaucoup de saints prêtres. Seigneur, donne beaucoup de saints foyers chrétiens. Seigneur, donne beaucoup de saints foyers chrétiens. Mi le do akpe na Association Saint Joseph me tɔwo wonɔ ŋkɔ le fi ya. Mi ma tite miakpɔ miame nene le association mi tite miakpɔ Saint Joseph tɔ. Ahan. Le zigbe amewo ɖe nene enyɔ ŋutɔ mianɔ anyi. Esɔa wola yi woabe neuvaine dzi. Ame ɖewo vo kpɔa miakpe ɖe woa ŋuti ayi neuvaine dzi ku Fada bubutɔ Pidio le nyi aumônier na woea. Ne mi le yiyɔ kpɔa ela nɔ na mi neuvaine be nyawo si ke wola nɔ wɔe lea kudo game wola wɔe. Míawo ya míla nɔ dzadzraɖo na Joseph be azã gã, Solennité de Saint Joseph le 19 mars. Míanɔ gblɔe do ŋgɔ ɖe ke gbe míava va edzi kwasiɖagbe 19 mars edze fiɖagbe dzi. Fiɖa wa gbe ya mímawɔ wetrɔ me be atisoga me mɔ mímawɔe o. Vɔa míla sɔ misa gã. Joseph be misa gã solennité míla sɔ wɔe. Gbe wa gbe ye míla sɔ Joseph be statue sɔ ɖo tsɔtsixɔa me officiellement. Be la nɔ tsɔtsixɔa me la trône le tsɔtsixɔa me kaka eƒea be nuwuwu. Nenea míla wɔ misa ye wa le 19 mars wetrɔ me gatɔ̃ ku fã. Mi le biɔ so hadziha gã gbɔ be ba kplɔ mi le nene be misa me. Esɔa ela nyi vendredi de partage. Mi ɖe nu gɔme sugbɔ. Nukewo mi la te ŋu ma kudo mía nɔvi ame dahewo, míabe awuwo ko wole zazã dzia. Mi la te ŋu wɔ nuɖuɖu be nunana tsã faa le agbɔsɔsɔ me. Mi ŋgba gblɔ be mɔlusako ɖekae la nɔ mía si gbɔe mi la va nɛ o, ao. Ne gba nyi agbã ɖekae tsã sɔe va. Ne gba nyi kilo ɖekae tsã sɔe va. Mi gba gblɔ be aɖi katɔn mi la kpɔ gbɔe mi la sɔ va o, ao. Ne gba nyi aɖi ame eve ame etɔ̃e tsã sɔe va. Eye la wɔ nyuie kokokoko na ame ɖe. Viɖe viɖe. Vɔa ame sia ame ne wɔ etɔ. Mi gba gblɔ be nua la sugbɔ na mi gbãgbãgbã. Ma va nɛ wo la nya be na gbã sugbɔ gbãgbã ao. Vitukui ɖe vitukui ɖe. Esa dzi nu ego ame eve le asi wò ku tina ƒa ɖeka sɔe va. Etsã la wɔ ŋɖe. Kokokokoko. Vɔa esɔa. Ne mi wɔ ŋdekɛn be mi sa vɔa, mi la wɔ atisoga mɔ le evegbe me. Gawoeve tututua, mi la wɔ atisoga mɔ le evegbe kudo fransegbe me asɔ mi sa vɔ ɖo eŋti. Gbɔxwe wetrɔ gatɔ̃ ku fã mea, mi la gba wɔ atisoga be mɔ le fransegbe me. Nenea ye mi la wɔ esɔa ŋuti dɔa ye wa. Mle da akpe na mia dometɔ ɖesiaɖe, mia ame kewo kekeŋ va be mi do gbe ɖa ɖo dua, mle da akpe na mi. Mle biɔ Joseph Kɔkɔe be miabe biabia vovovowo wa, Mawu ne wɔ ɖoŋti nyuietɔ nɔwo na mi. Amen. Mle da akpe na Chorale Saint Dominique Savio. Woatsã wova dzi ha na mi nyuie ɖe. Ne mi yɔa, woatsã wosena tonu. Wovana ye wowɔna nuwo nyuie ɖe. Akpe na mi. Mle biɔ ezã nyuie na mia dometɔ ɖesiaɖe.